Imran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yar baade añí yián ekkán hóbor di diya, e Facebook or page ibá óilde añárar Runi Sinling sábor Facebook or page. Eçé lekár maze uiththé hísabe, dehá zar hísabe, thaim óiye de bana 5 gónta age de asé, Runi Sinling e híbar nizor Facebook or maze hóbor yián leikké de, CNN hoó de, CNN midiyar háwala loiyóre. Eçé Runi Sinling sábe híbar nizor Facebook or maze lekíyore duniyare ki zanai diyan, añára onora bekkúne fúni. Eçé lekédde, CNN hoó de midiya íbar maze de asé uggwá Rohingya maiyafuaye interview diyé de. Arakan Army hoó de Mog zalem, Mog dhahait, Mog terrorist íine de asé dhai bañdíyore uggwá Rohingya maiyafuare de asé meditation goijjé, meditation goijjé hondilla gorí. Íbar de asé beça zennú accíl íbare muúntu rakí, íbar muúntu íbaye deké fán. Maiyafua íbar beça accíl, beça íbar muúntu, maiyafua íbare de asé Mog bái ókkole zak bañdíyore de asé meditation goijjé de yián, beçaye deké fán goríyore meditation gorí, bolotkari gorí, óde óde beça híbaró, beça íbar muúntu mari félaiyé. Eén hoiyóre Runi Sinling e de asé CNN midiyar háwala loiyóre hotá yián leikké de, maiyafua, Rohingya maiyafua íbaye CNN midiyar maze interview diyé de yián Runi Sinling e íbar Facebook ottu leikké de. Nisottú aró lekédde hoó de Butidong maze er de asé zimmadar ókkole Rohingyar gura gura maiyafuaindóre de asé, nabalek maiyafuaindóre bolotkari goijjé de, meditation goijjé de, endilla de asé, mane hóbor ókkol, kisa ókkol hoó de añí hoi fari, Runi Sinling hoó de añí nize hoi fari hoó de. Aró hoó de Butidong maze de asé internet bon gorí félaiyóre, internet or line, telephone line bon gorí félai giyói de May masor 2 tarikor din manúic ókkolore, Rohingya ókkolore dola goríyore de asé, hoiyasóri hoó de fara yiánor maze gura gura dukká de.